suka lona wafika apha eqhithi nje ingathi into ezawuwapha endleleni ndiyandixaka ngokusengathi ngokuzenza tsawa ngami ngongixelela ngothabiso othabiso abamenzeli next Brian lo mnana lo ndandisithi sendisiye erumini yakhe ndifike wesityiwe xa ufika apha emveni kwecango phaa abo balahla khona idustbin wawufika kugcwela iitoti zepilchard zithi ndimsizela ebeqala lo mntana usuza ndim esipelo wade wekhuza ithi uyaqala ibona nenyama eswiti kanje esithi uyaqala nokukhitshwa sibe ngubani ndim esiphe azongixelela kancane nazi abathabisi bangothabiso baphi nazo zantwana ezo zingacacanga zalile kuphi phela nantsikeni apho kuloya khona lena eMpumalanga lo nto iyo Isingimbumo sendiphasa sengixelela ke into zaseMpumalanga engingazaziyo ubuyisebenzisa ikhondom khona le ntwana ujola naye waze wasisa because kalonto mamela ndiye wena undivaka kahle uma ndikhuluma isilungu ndiyabuza uba do you even you guys like have you guys like used the condom lento beniyenza no answer my question you use protection now I don't remember me I was drunk Uthi do you use protection do you use condom now with the Thabiso with Thabiso yeah how what we do it raw again I trust him this one is very stubborn doesn't listen do you use condom with this one sometimes iqiniso hayi niyenza raw or lo mntana bendimbetha bloto lo mntana yaqala uyiva lento ethethayo yazi into endinyanyisa ya bendimntawuna Roma lo mntana lo mntawuna Ro lo mntana ndiyaqala nje noyiva lento andixelelayo uba hey yabe ngase yazi uzogulisa mna lo mntana lo bye bye hamba wena Jezabel now Jezabel hayi soka mfethu lo muntu wakho sokuthi vekuchitha the whole time hayish andiphoxekile Brian kufana ucinge nje ungijongisa nje phambi kwabantu abangakanani into ayenzayo yazi bendisixelele kanjani ngalomntana ndathi ndafonela nomakhulu esemakhaya ndamxelela uba ukho umuntu enzahlala apha kuDecember because uDecember so close ngoba sendizixela uba hayisaya andisathethe ngoba hayi akanangxaki singaya futhi apha emakhaya akanangxaki ndiyaqala kuyiva le into le and yazi ndiblame nawe njani kwabo hayi yazi so ublame ukuthi ngisizile ukuthi because nawe mos amncedi kwanganto mos like akonto unginceda ngayo like specifically akonto unginceda ngayo no me I can give you therapy kubani hayi the whole fucking njani therapy andoni ube right ukuthi hayi man do you need it